no dipor gam khaklayo jotobo gam kurung tongo na hanai angbo mela gam tongo aroiha nongni kandaro ang buskang ang phaijak tanla arekha resamung tubui resap thaniyo nok mela khakanai je mela resamung rok resabo resamna rengya surungya rok nei singar saksano singar wan sogoi resabo nei khakano actually arajya tani hole ang tabok mane ang sibo singar ya ang kebo kereng ya tam hole ang resamung no hamjak mani bawise ang tabok isisa mane resapni hnai ang nongni buskang ang phaijak tabok ang resapnai nok khanai nai di tei khana thokja halai live khadi The Bluetooth device is ready to pair. ang tabok resapnai Ashukeno no ang jajaka